Prizoniad ar Gorriganed, gant Laurence Lavrand. Brav ez a Pêr gant e hent. E chakod e vragoù e krog e bellgomzer da voudinellat. Un SMS. Hag anavezout a rit ur c'hrennard a drizek vloaz, unan pa ne vez ken, a rafe fae war galv e hezoug? Chom a ra Pêr a-sav evit lenn, ha goude-se evit respont. War an douchennaoueg e tañse vizied, ur gwir pianoour eo-eñ. Hag eñ en-dro da vale e bellgomzer en e zorn. Hag evel-henn hag evel-hont. Bep ugent eilenn pe war-dro, ur grougousadenn vout. Klik, klik, lennadenn, klik, klik. Respont. A-boan ma sell ouzh e hent bremañ. Skrivañ a ra en ur gerzhout. Kerzhout a ra en ur skrivañ. Buanoc'h ez a e vizied eget e zivesker. Tro-dro dezhañ e ya ar vinojenn war deñvalaat. Gourlammat a ra en un taol. Seizh eur ugent a lenner war skramm e hezoug. Petra a lâro e vamm ma n'emañ ket an eur evit koan ? Ral eo an degouezhioù m'en em gav ar familh bodet da seizh eur hanter. Lakaat a ra e vekanik en e chakod en-dro ha plantañ tizh. Ma'z an buan e vin d'an eur, a soñj-eñ. Ha setu-eñ o c'haloupat er vinojenn ar buanañ ma c'hell. Met a-greiz-tout, ul lamm ! Strobet eo e droad e gwrizienn ur wezenn faou. Re-dost ouzh ur c'hlañv eo tremenet ha n'en deus ket gwelet anezhi, kendalc'het ma oa da sellet eeun dirazañ. Riklañ a ra e gorf, hep ma c'helle ober un disterañ evit enebiñ. P'en em gav en e sav en-dro, en deus poan e pep lec'h, en e zaoulin, en e bennoù-glin, en e chik hag e beg e fri. Na pegen teñval eo, a soñj-eñ e-unan. Gwall vuan eo deuet an noz. Evel m'on kouezhet me, azen gornek ma'z on. E gentañ soñj, p'emañ o klask c'hoazh hag o tiskouez gant poan, eo astenn e zorn war e chakod a-dreñv. Ma, aze emañ c'hoazh e ostilh priziusañ. Piv a gred dont da zirenkañ ac'hanomp e-kreiz hor c'hoan ? a daol ur vouezh fuloret. Ha neuze ? a gendalc'h ar memes mouezh, un ton dihabask ganti. Petra emaoc'h oc'h ober dre amañ ? En ur sellet war-draoñ e teu Pêr a-benn da zamwelet div zrolinenn vihan o troidellat tro-dro dezhañ. Un dorn en e chakod hag hop, gouloù. Toullañ a ra an deñvalijenn gant gouloù ar c'hlas e bellgomzer. Amzer dezhañ meizañ un denig ken bras ha tri aval, blev hir du dezhañ. Gant e zaoulagad e vefe ul liv arru bennak. Ma n'eo ket touellet Pêr. Moug an dra-se diouzhtu, a huch ar gwazig bihan-tout, ha deus war o lerc'h. Kompren a ra Pêr emeur o vountañ warnañ met ne stourm ket koulskoude. Un nebeud dekmetradoù a ra-eñ, hep gwelet takenn, a-raok en em gavout en ur seurt sal ront, sklêrijennet gant gouleier koar hag a daol war ur speurennoù skeudoù krenus hag iskis. E pelec'h on en em gavet ? en em c'houlenn-eñ outañ e-unan en ur sellet tro-dro dezhañ. Lâret e vefe ur c'hev. Azez, a gendalc'h ar vouezh. Re vras out evit ma vefe aes deomp komz ganit. Sentiñ a ra ar paotr yaouank hag en em staliañ a ra war ur roc'h plat e-kreiz ar sal. Lâret e vefe emaomp en ul lez-varn, a soñj-eñ. Displeg deomp perak out deuet-tre en hon ti. N'ouzon ket. Kouezhet on, setu tout. Ha bremañ eo poent din distreiñ. O c'hortoz ac'hanon emañ ma familh. Gortoz un tamm. Ha te 'gred e kredimp seurt sorbiennoù ? N'eus ket toulloù bras a-walc'h en nec'h. Gant ostilhoù deuet a-benn da doullañ ur riboul, sur. Ha petra c'hoazh ? Aet e vefen da gantren dre ar waremm gant ur bal hag ul langede evit toullañ ur riboul ? Forzh petra ! Arabat ober goap ouzhon, tud all hon eus bet gwelet evel-se. Touiñ a ran deoc'h on kouezhet, sur eo luget ma zroad en ur wrizienn. Marteze eo ar glav en deus braseet an toull. Kalz glav zo bet e-kerzh ar sizhunioù diwezhañ. Marteze, dav vo deomp gwiriañ. Ha perak 'mije bet c'hoant diskenn dindan an douar hep dafar na netra ? N'ouzon ket piv oc'h zoken. Ata, arabat dit kontañ bidennoù deomp. E pelec'h emaout o chom ? E Komanna. Hag ur c'hoarzhadeg da darzhañ. Klevet ho peus, paotred ? A huch an hini a gomz gant Pêr. Setu amañ ur paotr yaouank eus Komanna, c'hoant gantañ reiñ da grediñ n'anvez ket ac'hanomp ? Selaou, emezañ c'hoazh, na rez ket gwad ouzhomp. An holl amañ e Menez-Are o deus klevet kaoz eus ar gorriganed. Gant an dud e kenvevomp abaoe ma'z eus eus ar bed. Arabat dit lâret ar c'hontrol pe fachiñ a rin da vat. Korriganed, evel-just, a eilgerias Pêr. Evel-just 'm eus klevet kaoz ouzhoc'h. El levrioù mojennoù, er c'hontadennoù. Ur bern istorioù war ar gorriganed zo bet lennet deomp er gêr. Anavezout a rez ac'hanomp, gwelet a rez ? Met an tad Nedeleg a anavezan ivez ha koulskoude n'eus ket outañ. Ha se a ouzon abaoe ma femp bloaz. Ma, bez zo ouzhomp, korf hag eskern, gant homañ e weli. Aio ! a darzhas ar paotr yaouank goude ma vefe bet droug d'e gof-gar. Ne oa ket dav pisañ ac'hanon evel-se. Gant ur c'hoarzh drouk e respont outañ. A-drugarez da sklêrijenn ar gouleier koar e c'hell Pêr gwelet gwelloc'h an hini a gomz bremañ. Un denig bihan gwisket e gwer, ken bihan m'eo diaes dezhañ tapout pennoù-glin Pêr. D'al lêr kozh e tenn e groc'hen ha ne seblant ket bezañ hegarat ouzhpenn-se. Ne blij ket dezhañ farsal sur, a soñjas. M'eo eñ ar mestr eo gwelloc'h chom hep e gasiñ anezhañ. C'hoant em eus distreiñ d'ar gêr trankil, setu tout. Ne gredan ket ac'hanout, a gendalc'h an denig bihan. N'out ket deuet amañ dre zigouez. Evel ar re all out, c'hoant ganit lakaat an arigrap war an teñzor. Ar re all ? Peseurt re all ? An holl re hon eus tapet o furchal e pep lec'h, o toullañ douar e troad ar peulvanioù pe o tilec'hiañ feunteunioù. Ha petra ho peus graet ganto ? Atav 'vez ezhomm devezhourien ganeomp. Sell ouzh homañ. Gant e zorn e tiskouez ar c'horrigan ur skeudenn deñvalijenn n'en doa ket merzet Per betek-henn. Daoubleget eo e korn ur roc'h, dalc'het gant e labour digeriñ ur maeziad kloc'h kistin gant e zaouarn noazh. Honnezh ivez a labour evidomp. War an douar ez eus ur plac'hig azezet, o peñseliañ loareier a bep liv. Bah, eme Pêr, pa vez toull ul loer e vez slapet. Hag eñ o vousc'hoarzhiñ en ur soñjal en e vamm o c'houlenn digantañ peñseliañ e loeroù toull. Amañ, paotr yaouank, e klaskomp chom hep foraniñ. Doujañs a ranker kaout ouzh ar re a gustum peñseliañ. Met neuze, perak kargañ ar brezhoniadez deus al labour-se ? Evit kastizañ anezhi, p'he do peñseliet an holl loeroù e vo dieub. Ne vo ket bet garv he c'hastiz a-benn ar fin evit bezañ bet klasket laerezh ac'hanomp. Diskordañ a ra Per da c'hoarzhin. Laerezh ac'hanoc'h ? Ma'z eo ret deoc'h lakaat ho loeroù da badout kement e tiskouez n'oc'h ket gwall binvidik. Ar pezh a soñj dit, eme ar c'horrigan, arabat eo dit barn diwar gwelet. Pinvidik omp, met ne foranomp ket. Met bremañ hon eus komzet trawalc'h. Deomp da welet petra vo graet ouzhoc'h. Un tamm ankeniet eo ar paotr yaouank memestra. Soñjal a ra en e dud a zle bezañ gwall ankeniet pa n'o deus ket gwelet anezhañ o tont en-dro. Ar polis en ti, tud o furchal dre al lanneg. Piv a c'hellfe krediñ emañ dindan an douar dalc'het gant boudoù bihan n'int ket eus an digemerusañ ? Hep gouzout da zen e kemer e bellgomzer. An holl grennarded a oar ober se hep na ouife o c'helennerien. Marteze ez eus eus ur rouedad dindan zouar ha be c'hellfe kas un SMS buan. Siwazh, boas eo daoulagad ar gorriganed ouzh an deñvalijenn ha raktal eo bet spurmantet gouloù ar skramm gant ar gorriganed. Ro an dra-se din, a lâr ar mestr. Dallet ho peus ac'hanomp ur wech dija, n'eus ket pell. Arabat dit kregiñ en-dro. Diwallit, a skrignas Pêr, bresk eo. Ha neuze, evit tud gouez e kemerez ac'hanomp war zigarez omp disheñvel ? Ale, ro deomp. En desped dezhañ e astenn Pêr e hezoug. Evit e zeiz-ha-bloaz en deus bet anezhañ ha tomm-tre eo outañ. Unan eus an dibab a verer dre douch anezhañ ha kement zo. En ur lakaat e zorn warnañ e lak ar c'horrigan da dregerniñ ur sonerezh en em led e c'hev. Ur vaouez e-touez tud ar strollad a gas un huchadenn skiltrus. Morse c'hoazh ne voe bet klevet doareoù Maître Gims betek amañ. Ur wech disouezhet e tosta ar skeudoù bihan tamm-ha-tamm. Bugale zo en em dolp ouzh divesker ar mestr Korrigan o klask sellet ouzh skramm an iskis a venveg-se. P'eo mouget an notennoù sonerezh diwezhañ hag eo tavet mouezh ar c'haner e klever ur vouboadenn o leuniañ ar c'hev. Eus pep lec'h e sav trouzioùigoù. Plijout a ra ar sonerezh d'ar gorriganed, a soñj Pêr, pa zeu soñj dezhañ eus e lennadennoù bugaleaj. Lâret e vez zoken e tañsont e-kreiz al lanneg en ur ganañ hag en ur seniñ violoñs. Hum, eme ar mestr korrigan, pourmen gant ar sonerezh a c'hellez. Setu ar pezh a zo dedennus. Bez' e c'hellan lakaat ac'hanoc'h da selaou traoù all, a ginnig Per, dre ma n'eo ket sur eo bet plijet an holl gant ar pezh emaint o paouez klevet. Traoù siouloc'h em eus. Astenn a ra e zorn evit adpakañ e venveg prizius. Met ur c'hammed war-gil a ra ar mestr korrigan. Piv a lâr deoc'h e rentin anezhañ deoc'h ? Na zisoñjez ket out hor prizoniad. Ar pezh a zo dit a zo deomp bremañ. Hegaset e krog Per da vezañ ha klask a rafe ar c'horrig blevek-se laerezh e iPhone ? Bez' e c'hellfe plad anezhañ evel ur grampouezhenn ma felle dezhañ bountañ war ar re all ha tec'hout d'an daoulamm war-zu ar frankiz. War a seblant en deus lennet ar mestr en e soñjoù. N'ez eer ket kuit eus amañ hep aotre. Perak, grit dit, n'eus ket ezhomm a stagañ outo ? a lâras Yann en ur ziskouez an daou brizoniad. Galloudoù bras o deus ar gorriganed. Amañ, dindan zouar, n'hon eus ket ezhomm a nerzh evit mestroniañ hini pe hini. En em lezel a ra ar paotr yaouank da vont war ar roc'h, digalonekaet gant komzoù ar mestr. Ma barnit ac'hanon, n'em eus kaset tamm torfed da benn, na bet mennozhioù fall. N'em eus graet nemet strebotiñ war ur wrizienn, met re bennek oc'h evit krediñ ac'hanon. Na lakit ket ac'hanon da goll muioc'h a amzer neuze. Lârit din petra vo ma c'hastiz. Goude ur sin deus o mestr en em vod ar gorriganed war an oad en ur c'horn deus ar c'hev, pelloc'h eget ar c'helc'h gouloù. E-unan e chom Per war e azezenn, gronnet gant ur c'helc'hiad bugale lontek ha marnaoniek. Treiñ a ra e benn ha kavout a ra sell ar verc'hig a oa o peñseliañ loeroù c'hoazh. Mousc'hoarzhiñ a ra outi, dousik. Demat, petra eo da anv ? Rozenn, ha da hini ? Per, pell zo 'mout amañ ? N'ouzon ket ken. War a seblant e c'hell ar gorriganed diverkañ hor memor evit ma kollfemp hor skiant-vat. Klasket em eus ober ar gont er penn kentañ, met n'eus na deiz na noz amañ. Heñvel e seblant pep tra. Kantadoù a loeroù em eus peñseliet, met ne welan ket ar bern o tigreskiñ. Echu e oa o eskemm gant distro ar gorriganed. Kavet hon eus peadra da reiñ dit d'ober. Kerkent ha warc'hoazh e vi lakaet da adkopiañ levr hon istor. Gant ur bluenn kement hag ober, a respontas Per goapaus. N'ouzit ket e vez deus urzhiataerioù ivez hiziv an deiz ? An hengoun. Talvoudegezh zo gant an hengoun, na rez ket goap outi. Chomet e oamp etre daou, skrivañ pe gwriat. Kregiñ a ra hor pallennoù da vezañ us ha sot omp gant an dilhad nevez. Da c'hortoz, deus ganeomp, mare ar pred eo. Hag an tri frizoniad da vont en o renk a-dreñv lostennad tudigoù gwisket a wer hag a vouk. Ma, dreist eo ar soubenn-mañ, a estlamm Per en ur sankañ e loa en e volennad. Lâret e vefe soubenn ma mamm-gozh ? Ul liorzh o deus en un tu bennak ? a c'houlenn digant Youn an trede prizoniad. Me soñj din kentoc'h ez eont da laerezh legumaj er parkeier hag el liorzhoù. Antronoz e teuas ur gorriganez yaouank da ziskouez da Ber al labour a vefe fiziet ennañ. War un daol e oa berniet danvezioù a oa bet tro da welet el levrioù istor. Ur pezh mell levr tev e bajennoù krignet gant al logod pe gant ar glebor, ur bluenn vras, liv, hag ur bern bras a follennoù arvelen. Gant ur pikol kantolor e oa sklêrijennet an holl draoù-se. Ken sklaer ha war greiz an deiz e veze gwelet. Ma, ne dalvez ket ar boan bezañ pinvidik-mor ha kaout kement a c'halloudoù ma vevit evel da vare ar Grennamzer, a c'hrozmolas e-ser en em staliañ. Ha torchennoù evit na vefe ket ken kalet an azezennoù n'ho pefe ket ? Unan a voe digaset dezhañ gant ar plac'h yaouank. Perak ne rit ket an dra-se hoc'h-unan ? eme Per. Hag hi d'ober ur c'huzh d'he divskoaz. Evit ma c'hellfe ar brizonidi gounit o boued, a respontas-hi. N'ouzon ket re vat. Morse n'eus bet hini ebet ouzhomp o klask ober. Tud ouzh hor servij hon eus bet atav. Ha gouzout a rit skrivañ da nebeutañ ? Da betra servij ? emei souezhet. Gwelet ar gaoz o treiñ warni e-unan n'eo ket evit plijout da Ber. Tapout a ra krog er follenn gentañ ha setu eñ o klask adkopiañ skrid al levr tev warni. Pebezh yezh iskis ! Betek al lizherennoù ne dennont da netra eus ar pezh a anavez. Ha ne c'hellfe ket ar gorriganed daonet-se ober gant hol lizherenneg ? Labour 'm eus aze evit kantvejoù, ken gorrek ma'z an. Diampart eo e zorn ha gwashoc'h ar bluenn eget un azen gornek ne fell ket dezhañ mont war-raok. Gwaskañ a ra Per ar paper, lezel a ra chapeledadoù kac'hadennoù bihan da gouezhañ. D'ober en-dro. C'hoazh hag adarre. Da vare ar pred n'en deus ket echuet Per gant e deirvet linenn. Ha n'eus ket a ziverker amañ evel-just. Ma c'hwiter e ranker kregiñ en-dro gant ar bajenn a-bezh. Gouzout a reomp ober paper ha tennañ a reomp gounid eus kement follenn stlapet. Ne fell ket dit klask ober ? Ha ma lakfes deomp sonerezh ? a c'houlenn ar mestr e-kreiz ar pred. Un ton a blijfe deomp klevet c'hoazh. Mouget eo bet ar goulaouennoù, teñval-sac'h eo bremañ. War ur vatalasenn dev ar c'heot eo gourvezet Per. Met daoust da se ne zeu ket a-benn da gousket. Klevet a ra c'hwezhadennoù skañv Rozenn ha Youn gourvezet nepell. Penaos e c'hellont kousket ken brav ? Dav deomp skampañ, a vouskomz. Klasket hon eus dija, a respont Youn ha ne gouske ket. Dibosubl eo. Perak ? Holl emaint e penn all ar c'hev, en tu all d'ar sal vras. An toull da vont er-maez ne zle ket bezañ gwall bell. Soñj 'm eus bezañ bet graet ur pemzek metr bennak nemetken an deiz m'emaon en em gavet amañ. Goude an disterañ fiñv e vi gronnet ganto. Neuze e vo dav mirout outo da zont buan warnomp. Ne fell ket din mervel amañ, me. Adskriv al levr ha dieubet e vi. Da betra servij fallgaloniñ ? Ha Youn da dreiñ kein. Echu eo ar gaoz ? Kenderc'hel a ra Per da vagañ soñjoù e zaoulagad digor-bras en deñvalijenn. Tremen mizioù, bloavezhioù marteze da adkopiañ ul levr kozh brein, ha petra c'hoazh ? Ha goude-se c'hoazh e vo dav dezhañ brodiñ dezho skerboù ha bonedoù marteze ? Pet pajenn en deus adkopiet betek-henn ? Ne oar ket. Kerkent hag echu unan gantañ e kas Fiona anezhi da ziskouez da Abrazil, he zad. Gouzout a ra Per ez a war-raok memestra rak merkoù a lez etre pajennoù al levr emañ o kopiañ. Ur c'heotenn pe ur vlevenn, silet brav etre ar pajennoù. Ne'z a ket a venveg sonerezh en-dro ken, a lâr mestr ar gorriganed. Reizh eo, diskarget eo. Diskarget ? Petra a dalvez ? Evit ma'z afe en-dro eo dav dezhañ bezañ karget a energiezh. Magañ en ur mod. Kazus eo, plijout a ray deomp. Un tamm kuñv e verzh Per e mouezh a Brazil. Ha posubl eo bevañ dindan douar abaoe kantvejoù ha bezañ dedennet a-daol-trumm gant an teknologiezh ? Unan all em eus er gêr hag a c'hellfe padout pell-tre. Gwelet mat a ran, a respont ar c'horrigan. Prometiñ a rit din dont en-dro evel-just. Ha kavout a ra dit on-me sot ? Ket d'ober da labour kentoc'h eget kontañ krakoù. Gwir eo, a c'houlenn Fiona, 'teus ur benveg sonerezh na baouez morse ? Lugerniñ a ra he daoulagad gant ar c'hoant o sklêrijennañ he dremm lutun. Koantik-mat eo hi, a soñj Per evitañ e-unan. Ur bopinell a vefe lâret. Ma sikourez ac'hanon da vont di e touan dit e tigasin anezhañ dit. Daeroù tev a red a-hed divjod Fiona. Dibosubl eo. Ne c'hellan ket trubardiñ ma re. Atav omp bet o chom amañ ha den ebet na zirenk ac'hanomp. N'eo nemet dre zigouezh e kouezh unan bennak eus an nec'h ur wech an amzer. Met a-wechoù ez it er-maez memestra. An holl re a ya da zastum frouezh ha legumaj da skouer eo ret-mat dezho kuitaat ar c'hev. Ha neuze, perak pas lakaat un emgav en un tu bennak e-kichen ur wezenn pe ur c'hleuñ ? Laosk ma merc'h trankil, a embann ur vouezh fuloret. Adkrog gant da labour. Ha te, Fiona, kae kuit alese ha kae da gaout ar re all. Hag ar gorriganez vihan da bellaat, kerse ganti, o lakaat he flezennoù du da zañsal. Gwazh a se, ma ne vez den ebet evit sikour ac'hanon, en em dennin ma-unan. Youn en deus c'hoazh peadra d'ober, a soñj-eñ en ur sellet ouzh ar pezh mell bern kloc'h kistin da zigeriñ. Met n'eo ket me a glemmo 'benn ar fin. Kas tout ar bern kistin-se betek penn all an trepas n'eo ket un dister dra. D'ober ur sac'h n'en deus kavet nemet un liñsel a rank stlejañ war e skoaz. Stlejañ anezhañ a rafe re a drouz. Bale war ur maen lemm pe war ur glorenn gistin ha kenavo e frankiz. Gant evezh bras e strew e gistin war al leur, o kilañ bep un tammig war-zu toull ar c'hev. Ma tihun ar gorriganed daonet-se ez aint d'e heul hep kemer amzer lakaat o zreid en o botoù-koad. Pa vint diarc'hen war ar c'histin ne'z aint ket pelloc'h war-raok. Mousc'hoarzhiñ a ra Pêr en ur soñjal en o huchadennoù a-boan. Kilañ a ra. E zaoulagad paret war-zu an toull a c'hell difoupañ annezidi ar mougev drezañ. Netra. Sioul eo pep tra. Setu erru ma eurvezhioù diwezhañ dindan zouar, a soñj-eñ. Goude-se, kenavo boudoù daonet. N'oc'h ket prest da welet ac'hanon o tont d'ho kwelet. Aiou ! O paouez bezañ flemmet gant bolc'h ur gistinenn emañ. Ha eñ da c'hourlammat, ruilhañ a ra ar gistinenn war al leur. Lipat a ra e zorn ha kenderc'hel gant e labour, didrouz. Daou vetr c'hoazh. Ken abred out savet, eme ur vouezh goapaus. Ne ouien ket e oas boas da sevel ken abred. Hag an devezhioù o tremen. E-leizh o deus c'hoarzhet ar gorriganed p'en deus kontet Abrazil dezho tro-kamm Pêr. Speredek-mat eo al lampon-se. N'en deus ket eñ c'hoant c'hoarzhin. Reut eo e gein dre forzh chom azeet e-pad pell ha mastaret eo e vizied gant al liv. Huanadiñ a ra pa zeu mare an troc'h. Pa dremen e-kichen Rozenn e chom a-sav ur frapad, amzer dezhañ adskoulmañ e votez. Un nebeud eurvezhioù goude ez eus ur skeud o tiblaziñ didrouz er vougev. Dont a ra roc'hadennoù eus ar foñs en un tu bennak. Ha Pêr, eñ an hini eo evel-just, a ziwall mat ouzh kement hini eus e jestroù. A-hed an trepas a gas da gambreier ar gorriganed e astenn ur gordenn c'hloan dev, didrouz ha gwevn e jestroù evel ur c'hazh. A-ziv hag a-gleiz e storc'h an toull gant ur seurt gwiad kevnid. Goude-se ez a war-zu an tu all, didrouz. Izel eo lein an trepas. Mar deo boas ar gorriganed e rank ar paotr yaouank diwall a stekiñ e benn. Du eo pep tra. Ken buan all e follfe, evel er filmoù-se pa vez unan bennak o tihuniñ en un arched. Ken kreñv e talm e galon ma soñj dezhañ e vo klevet gant an holl. Daou, daou, daou. Euzhus eo. Koulskoude ne ra e votoù basket trouz ebet war al leur. Penaos e ouezin on en em gavet e penn ? en em c'houlenn-eñ. Noz a zle ober er-maez. Un dachenn sklaeroc'h a seblant dezhañ spurmantiñ er penn all, en nec'h. A-greiz-tout en dije c'hoant galoupat d'an daoulamm betek bezañ er-maez. Sur eo bremañ emañ tost. Diwall a ra. Bezañ war evezh. Prest out da guitaat ac'hanomp c'hoazh ? a c'houlenn ar Brazil en ur zifoupañ dirak daoulagad spontet Pêr. Hag hep goulenn an aotre ? Ale, hanter-dro ! Digalonekaet net eo. Hag an devezhioù da dremen an eil re goude ar re all. En e dud e soñj. Hag un devezh bennak e paouezint da c'hortoz e zistro. Ur wech c'hoazh e klaskas tec'hout, en aner. Goude-se, tamm-ha-tamm, e teuas an imor vat dezhañ en-dro. Souezhet e vefe sur ma teskfe e skuilhe bep noz ar gorriganed un nebeud berradoù azied iskis en e soubenn. Ne glaskas ket mui tec'hout. Diouzh an noz e kouske evel ur broc'h ha kanañ a rae eus ar mintin betek an noz, aze dirak e levr tev. Ya, dres, kanañ a rae, adkavout a rae an holl donioù kozh en doa soñj outo. Rimadelloù ar skol-vamm, kanaouennoù e vamm, reoù hollvrudet ar skingomz. Pa vanke gerioù dezhañ e ijine anezho. Kant martoloded, spot bruderezh, eus pep tra e veze. Ha kement-se hep paouez, eus an eur gentañ betek an hini ziwezhañ. Ne gave ket e labour ken enoeüs ken. Tamm-ha-tamm e komprene e plije d'un niver brasoc'h-brasañ. Da gentañ e oa ar vugale a oa deuet da heul Fiona. Azeet e choment, o c'hein harp ouzh ar speurenn, ha digomz e choment da selaou. Ar maouezed ivez, e-kreiz kas o c'hefridi da benn, a chome a-sav a-wechoù evit selaou anezhañ. Kanañ, skrivañ. Tremen a rae an devezhioù, treiñ a rae ar pajennoù. A-wechoù e kleved en ur c'horn bennak eus ar vougev ur vouezh o kanañ Stubble, ar Marseillaise, trugarez d'ar c'hrogadoù mell-droad, pe Papaoutai. En ur sellet ouzh ar poent ma oa en em gavet Pêr gant e levr e oa bet Fiona un tamm mousc'hoarzh trist. Hep dale ez i kuit, a lâras-hi. Ha piv a lako ac'hanomp da huñvreal gant e ganaouennoù ? Met c'hwi hoc'h-unan, desket ho peus kement tra diganin, pe dost. Ya, met bremañ e ouzomp ez eus dekmiliadoù a ganaouennoù hag a donioù n'anavezan ket. C'hoant he dije ouzhpennañ he doa poan o welet anezhañ o vont kuit. Rozenn a oa aet kuit ur mintinvezh, un nebeud devezhioù zo. Youenn en doa echu e gastiz pe dost. Mont a raio kuit, ha Per goude-se. Ar vuhez eo. Pegeit e vo a-raok m'en em gavfe unan bennak all en o domani ? Ken kurius eo an dud pe diampart. Ha soñj 'teus eus ar pezh 'm eus lâret deoc'h un deiz ? Gellout a ran profañ deoc'h ur benveg all. Da betra servijfe ma chom a-sav evel an hini kentañ ? Hemañ a c'hell padout pell a-drugarez da nerzh an heol. Deuet eo poent dit kuitaat ac'hanomp, a lâras Abrazil. Echu 'teus da labour ? Ul levr hon eus bremañ hag a dalvezo deomp evit pell. N'hon eus nemet ur ger, ni korriganed. Er c'hev pennañ eo bodet ar meuriad a-bezh. Evel en devezh kentañ eo azezet Per war ar roc'h plat, e-kreiz ar sal. Gwelet an holl dremmoù troet etrezek ennañ a deñvala e blijadur. Morse ne welo anezho ken. Ar boudoù bihan o blev hir du en oa rannet ganto o zoubenn ken alies. Pegeit amzer e gwirionez ? Sizhunioù ? Mizioù ? Ne rae ket bloavezhioù memestra. Mennozh ebet. Miliadoù a bajennoù a oa el levr milliget-se. Un dornig bihan a zeuas da stardañ e hini. Lugernus e oa daoulagad Fiona a zaeroù. An devezh a-raok en doa displeget dezhi, en he hed, penaos ober gant ar benveg a brofo dezhi. Un M P tri e vez graet eus se, gant ur c'harger nerzh an heol dezhañ. Kantadoù a sonioù a zo ennañ. Hag un deiz bennak, m'ho peus c'hoant kaout reoù all, e vo trawalc'h dit lezel anezhañ e-lec'h hon eus lâret, hag e kavi anezhañ en-dro goude. Soñj 'to ? Amañ 'ma, sellit, amañ 'ma ! Mouezhioù o tregerniñ tro-dro dezhañ. Digeriñ a ra Per e zaoulagad. Astennet eo war geot ur foz. N'eo ket uhel an heol c'hoazh, met merzout a ra skeud e vamm oc'h astenn war e du. N'out ket gloazet ? Nag a aon 'teus graet deomp ? Abaoe dec'h da noz emaomp o klask war da lerc'h ! En ambulañs a gas anezhañ war-zu an ospital e kas Per e zorn war e zremm. Santout a ra un nebeud kignadennoù war e fri ha war e chink. En e gichen emañ e vamm, dilavar, ken bras he from hag he flijadur da vezañ bet adkavet anezhañ. Luc'het 'm eus ma zroad en ur wrizienn. Badaouet on bet en ur gwez, sur. Evit se n'teus ket respontet d'hor galvadennoù. Aon bras hon oa. Ma fellgomzer, e pelec'h emañ ? Buan e tro warnañ e-unan evit dastornat en e chakod. Chañs 'teus, eme e vamm, kavet hon eus anezhañ er geot, en da gichen. Echu eo ar vakañsoù, pe dost. Da Ber eo bet roet en-dro da vont da c'hoari e ti Alan, met touet en deus ne c'hoarife morse gant e bellgomzer pa vefe o tremen dre ar waremm. Na selaouet ebet war e zivskouarn kennebeut. Mirout a rafe outañ ivez a glevet dassonioù pell ha dister Bob Dylan hag ar Beatles o tont eus an douar. Mousc'hoarzhiñ a ra. Koantik brav oa-hi, Fiona.